Willkommen zurück zu Red Dead Redemption 2. Wir stehen hier gerade am knisternden Lagerfeuer, damit wir nicht erfrieren. Das kann nämlich ganz schnell passieren hier in diesem Gebiet. Und das hat sich teilweise gereimt. Das finde ich sehr gut. So, und jetzt wollten wir herausfinden, was da bei P zu sehen ist, ne? Ich habe schon wieder vergessen, wer das sein soll, aber das werden wir gleich rausfinden. Howdy! Wo bist du? Da. We're gonna starve to death up here, Mr. Morgan. Grüßen. We're okay. We have a few cans of food and a rabbit. For what? 10, 12 people? When I was in the Navy. I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mr. Pearson. Mr. Pearson, okay. We were stranded at sea for 50 days. And you unfortunately survived. When we ran away from Blackwater, I wasn't able to get supplies in. Well, when government agents are hunting you down, sometimes shopping trips need to be cut short. We'll survive. We always have. If needs be, we can eat you. You're the fattest. I sent Lenny and Bill hunting, and they found nothing. Well, Lenny's more into book learning than hunting. Bill's a fool. Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they found enough of this. We'll go find something. Come on, Arthur. Yay! Jagen! Hold on. Here. You're gonna need something to eat out there. Assorted, salted, awful. Starving would be preferable. Come on, let's go. You can't go hunting. Look at your hand. I can't stay here listening to you two. Look, if there's game in those hills, I'll find it. And you can kill it. You need to rest, Charles. You think this is rest? Come along. Das ist ja fast so schlimm wie Wurstwasser trinken. Gesalzene Eingeweide. Na gut, okay. Das ist aber auch ein schön Gaul, hör mal. Here, you take this. Bogen. I can't use it and you'll have to. Oh, you're joking. Use a gun and we'll scare off every animal for miles around. Ja gut, das ist wohl richtig, ja. Never too old to learn, I imagine. Na gut, okay. Bin ich mal gespannt. Gesalzene Innereien haben wir in der Tasche. Na herrlich. Hoffentlich suppen die nicht da aus dem Glas, sonst weiß ich nicht. Kann ich die Tasche wegschmeißen. I'm okay. Apart from this hand. Stupid mistake. Still bad? It'll be fine in a day or two. I just can't pull a bow right now. Sure hope I can. Never really got the hang of it. You'll be fine. Ja, bin ich ja mal gespannt, ob der da hinkriegt. Find something to kill. It ain't no Driscoll. There's meat up here for sure. Pearson doesn't know what he's talking about. Now the weather's eased off a bit, they'll be needing to feed. Wir können ja nach Bären Ausschau halten. We'll head up this way. Find some higher ground. Auf die freue ich mich ja schon. Die waren bei Red Dead Redemption 1 schon geil. Been a while, a few days, all right. That ride north from Blackwater, getting stuck in the storm, going out for John, that thing with the O'Driscolls. You've had a lot put on you. I wish I could have done more. I didn't mean it like that, just a lot to think back on. I still don't really know what happened on that boat. Me neither. Ja, weiß ich auch nicht, ehrlich gesagt. Well, ich weiß nichts von dem Boot. Ich finde es auf jeden Fall sehr idyllisch hier. Sehr authentisch. Auch wenn man eigentlich nur weiß sieht, aber wenn man das sieht, dann freut man sich ja schon auf die Wintertage, hä? Oh ja, Schnee ist einfach schön. Und wenn man Cowboys und Westen und so hört, ne? Dann denkt man natürlich erstmal an Wüste und Sand und heiß und, ne? Deswegen, ich glaube, damit hätte man nicht gerechnet. Dass man das Spiel startet und sich auf einmal im Schnee wiederfindet. Ja, ich versuch's. The wind's died down too.
That's good. No wind at all is bad, but if it's too strong, they won't move. Now, shh. Stay quiet. Hey, stop here a second. Aha. I see something. Warum siehst du was und ich nicht? Was siehst du denn? Achso, eine Fährte siehst du. Ah. Recently. How can you tell? How can you not? Ja, wollte ich gerade sagen, da sind Spuren. Gut, das ist ein, ja. Warte mal, ich hole gerade meinen Bogen. Ja, ja. Moment. Waffen auf Pferd. So. Und so. Okay. Alles klar. Könnte ich jetzt? Naja, scheinbar nicht. Okay. Also, hier die Spuren, die sind ja eigentlich offensichtlich. Ich kann da zwar keinen Hirsch draus erkennen, aber dass hier irgendwas lief, das kann ich erkennen. Ja. Was ist denn Adlerauge? Ach da. Okay, das wollte ich nicht. Ich wollte den hier. Ah, okay, das ist cool. It's easier in the snow, but once you get your eye in, you'll be able to track nearly as well in grass and woods. Ich würde ja gerne was sagen, aber ich muss leise sein, hat er eben gesagt. Das Schimmer, das sieht man auch so gut. Auf dem Schnee. Ja, aber die sieht man ja auch eigentlich ganz gut, ne? Ohne Adlerauge. Ah, okay, ja, gut, das ist wichtig. Während Adlerauge aktiv ist, wird euch eigentlich Tiere fliehen, wenn sie dich wittern. Ja. Dann, wo geht der Wind dann her? Ich weiß es nicht. Wo wird mir denn gesagt, wo der Wind hergeht? Das weiß ich nicht, leider. Wait, look. Hold on. There they are. Ah. Quick, get that bow out, Arthur. Je weiter du die Sehne zurücksiehst, desto mehr Schaden richtet der Pfeil an. Hältst du die Sehne aber zu lange gespannt, verlierst du dein Ziel. Okay. Good tension on the string before releasing. Just don't overdo it. Der wackelt. Now, Arthur. Nice. Danke. Hier ist noch ein anderer. Wo denn? Okay, verstehe. Alles klar. Dankeschön für den Hinweis da oben. Ich sehe den auch gar nicht. Der sagte ja, hier ist noch ein anderer, ne? Da hinten. Oh Gott. Ah, und ich glaube, jetzt sehe ich auch den Wind. Ja, der da aus meinen Achseln weht. Alles klar. Also ich muss jetzt baden gehen, ja? Kann ich das irgendwie sezieren, das Vieh jetzt? Nee? Aber ich habe meinen Pfeil wieder, das ist auch schön. Na gut. Hat mich doch jetzt eh gesehen. Fuck.
Nein, jetzt nicht. Geh weg. Jetzt habe ich wegen dir den Hinweis da nicht gesehen. Ah. Mann. Ganz toll. Echt. Supi. Da. Ja, gut. Dann brauchen wir auch nicht mehr schleichen hier, ne? Gut. Ist recht. Boah, die Dinger, die müssen doch... Aha, da mal, oben. Von wegen ist nicht, belegt. Was? Achso, gedrückt halten, Verzeihung. Das ist aber die Karte und ich... Naja, wie auch immer. So, was war das jetzt da oben für ein Hinweis? Oh Mann. Komm her. Wo bist du denn? Gauli. Komm, putt. Komm. Schritt schneller, bitte. Oh mein Gott. Geht das noch einen Meter vielleicht? Dankeschön. So. Buff da. Aha, das wird festgebunden, alles klar. Aber, aber der Typ, den wir letzte Folge aufgesammelt haben und da drauf gepackt haben, der konnte sich von ganz alleine halten, ja? Ohne Hände und... Ja, okay. So, Ovi. Wir müssen zu Charles zurück. Na dann los, okay. Wohin? Also Folge. Okay. Gut. Ja, ich kann Tierkadaver, also ich kann auch außerhalb von Missionen jagen gehen. Okay. Das wäre ganz geil. People are still weak, and you've seen how snowed in those wagons are. They ain't going nowhere until we get some more thaw. Oh. You're probably right. And even if we do get off here, what then? Still have a big price on our heads. This is a big country. We'll find somewhere to lie low. Dutch and Jose will have a plan. Also ich fände es ehrlich gesagt auch nicht schlecht, hier runterzukommen vom Berg. Schon gar kein Hirsch. Der kriegt höchstens rohe Brennnesseln oder sowas. She has a wild look in her eye. Of course. She lost her husband, her home, everything she had. So what do we do with her? Well, once we get out of here and we're back on our feet, we'll see. She might have family somewhere. Who knows? Maybe she'll deal with the O'Driscoll for us. Well, I know who my money's on in that fight. He's weak, but that makes him much more useful. Maybe we can get to them before they get to us. What is it with the O'Driscolls? You ain't dealt with them? I suppose. Yeah, we ain't run into them much the last six genau, months. Erzähl mal ein bisschen über die. I guess because they've been over this way. Yeah, I've heard a lot of talk about them. Well, we've been scrapping over scores with them for years. Big gang. Nasty sons of bitches. Their leader, Combe, and Dutch go way back. And not in a good way. A proper blood feud. Watch out. Oh, und wieso halten wir? Up ahead. Oh, fuck. Let's see if we can find another way around. Komm, lass den erlegen, ey. Ja, das wollte ich eben doch auch. You must be real hungry. Stay well back. Spring storms like this are the worst for animals that sleep all winter. That's a bad idea. Have you seen the size of it?
Ich will aber. Ich meine, ich könnte ja. Nee, könnte ich nicht. Wieso kann ich das denn nicht wechseln? Ich will den erlegen. Boah, was meinst du, wie geil das wäre hier, wenn ich da mit dem Bär ankäme? Okay, alles klar. Naja. Ich weiß ja jetzt, wie ich die Karte aufrufe. Spider-God. Okay, die Stelle merke ich mir mal, ja. Dann, komme ich da mal wieder irgendwann und erledige den. How long you been with us now? 5-6 months? Something like that? But you didn't expect this. What? Any of this. Blackwater mess. Being up here? Sooner or later, a job's gonna go wrong. Nature of life. I just thought you might have moved on by now. You want me to move on? No. No, not at all. I just know you can run it alone, no problem. I did that for a long time. I'm done with it. Always wondering if someone's gonna kill you in your sleep. I still wonder that most nights. I reckon you're okay. This suits me. Sure, I could fall in with another gang, but Dutch. You know, Dutch is different. Oh yes, Dutch is certainly different. He treats me fair. Most of you do. For a fellow with a black father and an Indian mother, that ain't normally the case. Well, we need you now. Das ist aber auch ungewöhnlich. More than ever. Indianerin und ein Schwatze. And how long have you been with these boys? Yeah. Why ain't you run off? Me? Oh, 20 years, something like that. Since I was a boy. 20 years? Yeah. You taught me to read. John, too. Tell me a few other things, him and Hosea. Huh. I'm sure. Dutch saved me. Saved most of us. That's why we need to stick by him through this. He always sees us right. That's shame. How's that new horse? He's all right. He'll do for now. I appreciate you letting me take Taima the other night. She's a strong one. It's been as hard on the horses as on the rest of us. I don't know what Dutch would do if something happened to the Count. Same with Bill and Brown Jack. He's a drunk, miserable bastard, but he loves that horse. I hope they all make it. I tried to ride the Count once. Bucked me faster than a bull. Won't take nobody but him. Die haben alle so schöne Namen für ihre Pferde, ne? Der Count, Teddy, wie auch immer, irgendwas mit T. Nur meins hat noch kein schönes Nämchen. Bis jetzt war das Schönste, wie ich das genannt habe, Gauli. Taima, siehste? Das ist auch ein schöner Name. Das hier ist mittlerweile nur Gauli. So, anbinden. Das war aber nicht anbinden, Meister. Oder? Bist du angebunden? Nee. Warum nicht? Anbinden. Ich glaube, Takt. Du sollst den doch anbinden. Danke. Warum nicht gleich so, hä? So, damit mir den Fott läuft. Gut, runter damit. Mit dem Kadaver. So, Pearson, wir haben dir Arbeit gebracht. Zauber uns was Schönes. Da, bitteschön. Der eine schmeißt es auf den Tisch und ich einfach in den Dreck. Schmeckt besser. I feel like we haven't spoken for days. I do my utmost to avoid you. Ah, he loves me, really. It's his sad way of showing affection. No, it isn't. Now shoot, get lost. Well, see you gents later.
See, you got on just fine. Charles is a wonder. Have a drink, boys. You earned it. Jesus, what is that? Navy rum, sir. It's the only thing. The only thing. Keeps you sane, it does. Yes. Oh. Seems to have done a treat on you. You go rest that hand, Charles. I'll be fine in a few days. You mind helping me with the skinning, Mr. Morgan? It's easier if we do it together. You'll get to skin you. You're always one with the jokes, aren't you? Come on. This really isn't a job for a man with a burnt hand. I'll see you both later. You skin that one, you dumped on the floor there. Ja. Du hast gesagt, wir wollen irgendwo hin. Naja. So. Schön, dass es hier auch nicht zensiert wird. So wie bei Red Dead Redemption 1. Ja. Not too bad, Mr. Da macht er einfach nur ein bisschen Schlack und Schnabbelibub und dann. You know, you could trade these or sell these in pretty much any town. Und dann war's das mit dem Häuten. Right now I'm just looking to get off this mountain alive. Well, if you catch anything else, you bring it to me. Sure. Thank you, Mr. Morgan. Heck, Arthur Morgan's first decent bit of hunting after all these years. Yeah. Well, we're on the run now. Everyone's got to do their bit to survive. Just make a good stew. Folk need it. It's been a tough few days. Oh ja, Hirscheintopf. Hm. Du hast die Meisterjäger-Herausforderung freigeschaltet. Wenige Tage später. Sieh in deinem Protokoll nach, um weitere Informationen zu erhalten. Ich würde ja gerne mein Protokoll nachgucken, ich weiß nicht, wie ich das anfange. It's been a bad few weeks. Dutch being Dutch, he is busy making plans. And Dutch being Dutch, those plans involve robbery and dreams. Wer zum Teufel ist Leviticus Cornwall? Well, I thought you was reading him his last rites. Now I see you're introducing him to your other passion. I'll mind you to show me some respect, Mr. Morgan. Mind away, Reverend. You're still here then? I owe you. Yeah. And you'll pay me. But for the moment, just rest. Arthur! I think it's time for the train. Want me to come? Of course I do, but look at I was always. Ja, komm, ab auf dein Pferd und auf geht's. Hello, Abigail. Oh je. The boy wanted to see you, John. He's seen me now. Or what's left of me. What about you? Guess I was hoping to see a corpse. Bide your time. You'll see plenty of them. You're a rotten man, John Marston. He is an idiot, Abigail. We all know it. Now, railway men. Bill, now you ride ahead and set the charge at the water tower just before the tunnel. Ain't a problem. Why are we doing this? Weather's breaking. We could leave. I thought we was lying low. Yeah, come on. What do you want from me, Hosea? I just don't want any more folks to die, Dutch. We're living, Hosea. We're living. Look at me. We're living. Even you. But we need money. Everything we has in Blackwater. You fancy heading back there? No. Listen, Dutch, I ain't trying to undermine you. I just want to stick to the plan, which was to lie low, then head back out west. Now, suddenly, we're about to rob a train. What choice have we got? Leviticus Cornwall's no joke, Dutch. Well, who is Leviticus Cornwall? He's a big railway magnet, sugar dealer, oil man. Well, how good for him. Sounds like he has more than enough to share. Dutch! Gentlemen, it is time to make something of ourselves. Get your horses ready. We have a train to rob. Und schön mal die Sonne zu sehen. Ring. Okay, geht los. Der Zugraub. Yeah. Okay, Pause. Das muss jetzt erstmal warten. Denn die Folge, die ist schon ein bisschen lang. So, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder und dann machen wir uns an den Zug. Ich freue mich auf jeden Fall drauf. Bis zur nächsten Folge. Bis dann.